kugambira abantu abagiire omu kakiiko ako aka Tanga Odoi na Mister Museveni, basiisire obwire bwabo na sente. Ninsaasibwa hati nka munywani wangye Ssekikubo tihaine eki arikuza kwihayo, ogwo omukazi owa Kiruhura bambe tihaine eki arikuza kwihayo, n'abandi n'abandi. Just sente ezo baabaire baakuzikwata bagaruka nazo omu karuuru 2026. Ahabw'enki noogira ngu abantu bagaruka omu karuuru ak'enkumi ibiri na mukaaga, abiri na mukaaga kandi orikugira imwe mukugira ngu Akaruru omu Uganda nibakaiba nrm President Museveni akaiba ahabw'enki mwine amatsiko omu electoral commission ngu yo eri fair? Titukagiramu g'amatsiko nikyo okureebera twine protest vote. Ninteekateeka nigwo gwaba guri omuramwa gw'eizooba kwonka twaba tutakaguhikireho gye kugugaaniiraho. Itwe itwe akaruru k'enkumi ibiri abiri na mukaaga titukusuubiramu eky'amaani ekihindukiremu. Nitukimanya Byabakama naaza agaruka akore ebi yaakozire kwonka twine eki turikweta protest vote. Ka nkubuuze Robert, omu Nup omuntu baaba bataamuha bendera Kandi ataananuka n'oku baagimwima kurabira omu kakiiko ka Election Management Committee. Hariho appeals process, hariho oku arikubaasa kujurira, hariho oku arikworeka obutamarwa. Of course ziriho.